concha nasalis inferior, media maupun superior yang di dalam hidung itu membengkak. Jadi ketika angin yang keluar masuk dari luar ataupun keluar dari mulut dan hidung itu terhambat, ya akhirnya timbullah suara yang serak atau ngorok. Tapi penyebab lain juga bisa, ya bisa dari sentral, misalnya orang tua yang sinyal dari otak ke otot-otot di saluran napas udah mulai agak berkurang. Bisa juga orang minum alkohol, bisa juga karena minum obat penenang. Jadi banyak penyebabnya. Nggak usah khawatir orang 40% laki-laki di dunia itu mengorok kok. Nah, kalau perempuan sekitar 28%. Ya, yang dikaitkan dengan ngorok katanya bahaya,